Lembaga itu bergerak laju ke Fatah. Ia meluncur, bertukar menjadi angin deras yang hitam menuju tepat ke tubuhnya. Fatah menutup matanya, bersiap sedia untuk pertempuran itu. Lalu, kedengaran bunyi zzz, disusuli bunyi puff yang nyaring, seperti wap panas bertemu dinding kaca. Fatah membuka matanya, jantungnya berdegup kencang seperti gendang perang. Di hadapannya, bukan ayahnya, tetapi sebuah botol kaca yang tebal, bersaiz sederhana, dipegang teguh oleh sepasang tangan yang berurat dan tenang. Di dalam botol itu, kelihatan asap hitam berputar-putar liar, coba meloloskan diri, namun tertahan oleh dinding kaca yang seolah-olah dilapisi perisai gaib. "Ayah!" jerit Fatah tidak percaya. Lebay Min dengan wajah yang tenang dan mata yang bersinar penuh kearifan, berdiri tegak di antara Fatah dan ancaman yang tadi menggerunkan. Dalam sekelip mata, secepat kilat yang menyambar, Lebay Min telah menahan lembaga itu. Botol itu dipegang erat dan dengan pantas, penutup gabus disumbat masuk, mengunci jeritan tanpa bunyi dari entiti di dalamnya. Alhamdulillah, bisik Lebay Min melepaskan nafas lega yang perlahan. Dia memusingkan badan menghadap Fatah, sebuah senyuman nipis terukir di bibirnya. "Bila masa ayah sampai?" Soal Fatah, suaranya masih bergetar, kedua kakinya terasa longlai. Seluruh adegan itu berlaku dalam masa kurang dari 1 saat. Kemunculan, tangkapan, dan ketenangan yang kembali secara tiba-tiba. "Petang tadi," jawab Lebay Min, santai, seolah-olah baru memetik buah di kebun. Dia menyelipkan botol yang kini terasa suam itu ke dalam kantung kainnya. "Jom, kita pulang." Keadaan kembali tenang. Mereka berdua berjalan pulang, meninggalkan ladang kosong yang menjadi saksi pergulatan batin Fatah. Setibanya di rumah, kehangatan keluarga menyambut mereka. Mak Long Sri, ibu Fatah, segera memeluk anaknya dengan tangisan lega. Di ruang tamu, Aiman, Muslim, dan istrinya Salina turut menunggu dengan wajah kerisauan yang kini bertukar menjadi kelegaan. Selepas makan malam yang meriah dan penuh kesyukuran, di mana Lebay Min banyak berdiam diri, tetapi senyumnya senantiasa ada, Fatah mendapatkan ayahnya di serambi rumah. "Ayah dah tahu semuanya?" tanya Fatah. Matanya mencari jawaban di wajah Lebay Min yang dilitupi bayangan lampu gas. Lebay Min tidak menjawab dengan kata-kata. Dia hanya tersenyum, senyuman yang membawa makna sejuta pengalaman. "Hanya berpesan," ujar Lebay Min, suaranya lembut. "Jangan berani sangat, jangan takut sangat. Imbangkan rasa itu, Fatah. Berani tanpa ilmu jadi binasa, takut tanpa iman jadi sia-sia." Fatah merenung kata-kata itu. Dia teringat bagaimana ketakutannya tadi nyaris melumpuhkannya. Dia mengangguk faham. "Ayah berapa lama di sini?" "Tengoklah, sampai selesai semua," jawab Lebay Min. Matanya merenung bintang. Senyuman Lebay Min kali ini lebih bermisteri, menjanjikan ketenangan tetapi juga persiapan untuk cabaran yang akan datang. Pada waktu jam 2 pagi, ketika seluruh isi rumah berlabuh dalam tidur, Lebay Min bangkit. Dia mengerjakan sholat tahajud, diikuti dengan bacaan Al-Quran yang merdu dan penuh penghayatan. Akhirnya, dia duduk bersimpuh, jarinya memintal butiran tasbih dengan zikir yang tidak putus-putus. Tiba-tiba, udara di sekitarnya menjadi sejuk, seolah-olah tingkap bilik itu terbuka luas. Suara garau berbisik dari satu sudut gelap, tepat di telinganya. "Pulangkan anak aku. Dia milik aku." Lebay Min tersenyum nipis, namun genggaman pada tasbih diperketatkan. Dia tidak membuka mata, tidak juga menghentikan zikirnya. Dalam hatinya, dia berbicara,
membalas bisikan goib itu dengan penuh ketegasan spiritual. Sudahlah tuh, jangan ganggu lagi. Buang sikap iri hati kau, bertaubatlah. Allah dah tetapkan rezeki masing-masing. Jangan cari nahas. Suara itu menjerit, seolah-olah kesakitan yang amat sangat. Diikuti bunyi seperti sesuatu yang merempuh dinding dan hilang. Udara kembali hangat. Lebay Min menarik nafas dalam-dalam, meneruskan zikirnya sehingga subuh menjelma. Dia tahu, pertempuran mental telah bermula. Keesokan harinya, sebelum Fatah bersiap ke pejabat, Lebay Min memanggilnya ke ruang dapur. "Fatah," panggilnya, "sebelum kau masuk bilik pejabat hari ini, sela karpet depan pintu bilik kau tuh. Lepas tuh, terus telepon ayah." Fatah, yang kini penuh kepercayaan kepada ayahnya, hanya mengangguk tanpa banyak soal. Sampainya di pejabat yang sibuk, Fatah mengikut pesan ayahnya dengan teliti. Jantungnya berdebar ketika dia melutut dan menyentuh bucu karpet. Sebaik sahaja karpet diselak, Fatah terkejut. Terdapat bungkusan lipatan kertas yang kecil dan kusam, disorok rapih di bawahnya. Bau yang kurang menyenangkan menusuk hidungnya. Fatah tidak berani memegangnya. Tangannya segera mencapai telepon dan menghubungi Lebay Min. "Ayah, ada bungkusan kertas." "Bagus. Sekarang dengar elok-elok," arah Lebay Min. Suaranya tenang dari hujung talian. "Baca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim," sampai selesai. Ambil barang tu, kemudian baca ayat kursi. Bakar habis. Fatah menarik nafas, mengumpulkan keberanian. Dia membaca doa yang diarahkan, lalu menyentuh bungkusan itu dengan hujung jarinya. Dia mengambilnya, tangannya terasa kebas. Dia pergi ke tong sampah besi di sudut biliknya, menyalakan pemetik api, dan mulai membakar bungkusan yang dipenuhi tulisan aneh itu sambil melafazkan ayat kursi. Api mula menjilat bungkusan tersebut, mengeluarkan asap hitam yang berbau belerang. Tiba-tiba, dari arah luar biliknya, kedengaran jeritan yang menyayat hati dan panik. Panas! Panas!" Seluruh pejabat terkejut. Seorang lelaki, Ajib, rakan sepejabat Fatah yang sering kelihatan cemburu dan iri dengan kenaikannya, menjerit-jerit kepanasan. Dia berlari keluar dari bangunan seperti orang gila yang dikejar. Di mata Ajib, yang hanya dia yang dapat melihatnya, ada sosok besar, hitam, dan mengerikan sedang mengejarnya. Lembaga itu berupa jelmaan bayangan Ajib sendiri, tetapi 10 kali ganda lebih besar, dengan mata merah menyala dan taring yang tajam, memegang rantai panas seolah-olah mau merentap rohnya. "Jangan ganggu aku lagi. Aku tak nak buat. Jauhkan diri kau," raung Ajib. Suara seraknya bergema di lobi, penuh ketakutan yang melampau. Dia tidak sadar orang lain hanya melihat dia berlari sendirian. Dia hanya nampak lembaga menyeramkan itu semakin rapat, menyuruhnya mengakui kesalahannya. Jeritanya berakhir dengan bunyi dentuman yang kuat dan bunyi remukan besi di jalan raya. Ajib dilanggar oleh sebuah kendaraan berat yang meluncur laju. Fatah yang tergamam segera memadamkan api dan bergegas ke meja Ajib. Dia tahu pertempuran yang sebenar berlaku di dalam. Dia membuka laci meja Ajib. Jantungnya jatuh melihat isi laci itu. Gambar Fatah yang dicucuk dengan jarum-jarum halus di bagian jantung. Dan yang paling menjijikkan, bungkusan kecil daging busuk yang diikat dengan benang hitam. Jelas, ini adalah rencana baru untuk membunuhnya. Kali ini dengan serangan sihir yang lebih dahsyat. Dengan rasa marah dan ngeri, bercampur kasihan melihat nasib Ajib yang termakan hasutan setan, Fatah membawa keluar ke semua barang-barang kotor itu.
Dia membakar kesemuanya di dalam tong sampah yang sama sehingga menjadi abu, memastikan tiada lagi kesan kejahatan itu yang tinggal. Beliau menghela nafas panjang. Perjuangannya dengan orang dalam syarikat telah terbongkar. Fatah kembali ke mejanya, membersihkan tangannya dengan tisu, dan menatap skrin komputernya. Dia bekerja seperti biasa, namun kini dengan kesadaran baharu. Ketakutan telah digantikan dengan kewaspadaan yang seimbang. Beliau tahu, walaupun Ajib sudah tiada, dalang di sebalik semua ini, orang yang mengarahkan Ajib masih bebas dan sedang memerhati. Ancaman itu tidak berakhir, ia hanya mengubah wajahnya. Bisikan Dimensi.